We cuk ke muɔ̈th wedhie, Happy New Year. Ɣɛn cɔl Lual Main Adit, ɣɛn ke Managing Director Ruby Fly Air Services. Ruby Fly Air Services ë tour and travel company. Wɔ nɔŋ maktab fi Nairobi, wɔ nɔŋ maktab ke rou Juba, wɔ nɔŋ maktab tök ye cɔl Paping Business Center, athiak kenë main stage, buses cath Juba. Ku wɔ nɔŋ maktab AA Boutique, UNDP Road, maktab ke rou alë ben ke wɔ yök. We cuk ke cɔɔl ëbɛ̈n bäk booking bäk looi kenë wok, tickets yok ke gam atɔ̈ wok ke nïm piny, wɔ ye lui arëët acan bä cath ke cïn kë dhal yïn. Agut cï kakun ke cath ëbɛ̈n alë duɔ̈k ke wok kony. We cuk ke leec, we cuk ke lor, bäk ya lui book kenë Ruby Fly. Hello, my name is Baraj Lino. I work with Ruby Fly as an agent. I do ticketing for local and international flight at affordable prices. Please book with us. Thank you so much for your support, and we welcome you all to book with us this year, 2023.